Surati Sad, katta suratu Sad ya, بعون الله تعالى. سورة صاد، وهي السورة 38 بحسب رسم القرآن، وهي السورة العاشرة من قسم المثاني، وآياتها 88 آية، وهي مكية. Suratu Sad, an ga nta tu, sora 38 ndi ɲa ni Alqur'ana me rabeti moxo, a ke sora 10 ndi ɲa ni gel masani ke taxanden ŋa. A aya ni ŋa 80 a do aya ni segi ya ni, Makkanke ɲa ni. تكثر في السورة الأوامر. Sora ke, a yi gobona noxo ŋa ɲamerinde قل. Allah ga tini قل ti. مما يشير إلى أن القرآن يلقن النذير حجته أمام المواقف الجاحدة الكافرة. Ken ŋa korene nanti Alqur'ane, a na gongondana ka ay fare, a na tonŋonuwa dalilu beni a ga n patanta i wuttu, dalilu beni a ga n patanti ragana, a ga sikki na kerindanu a do kafirni i kane i tay. وتعرض السورة مظاهر من العذاب العظيم. Sora ke ay ballundini xadi tagumanco gelli yangan xatayun po xoro. الذي أعده الله للكافرين. Yangan xatani ku beni Allah ga di gomundi saran kafirnin kane. وأدبا كثيرا, a do jikku gebe, للرسل, kun jikkuni ga farundanŋa. الذين يقومون بواجب النذارة عن الله. Faru ku beni i ga sikki. Faru ku beni i ga sikki ti gongonden wajibaxu ŋa, i ga ragana gelli Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ص. والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. Sad, Allah an ku harfu kutunto wuretu, illa i koren kata Alqur'ane nanti serranta me debarni. والقرآن, Allah ti ya kunanti Alqur'ane ذي الذكر, Alqur'ane kebe kawandi fondun ke ɲa gani, finkonŋen dun ke ɲa gani, ma Alqur'ane kebe wurugintaxun dun ke ɲa gani, Alqur'ane kebe a fincanen ŋa a xore ɲa gani. أي ذي شرف، ذي مكانة، أو ذي شأن الرفيع. Fincano wurginta kume. بل الذين كفروا, a fe ku soro beni kafira wa, في عزة, i na dundaraxu ɲa, وشقاق, a do faren coxinde. كم أهلكنا, an gaba ku Allah ni halkindi, من قبلهم, katiriyen kane, من قرن, gelli yummotono. فنادوا, kun yummotono xirindi birenŋa yangan xatangariya, ولا حين, yangan xatalliyen haqqati ŋa, ken haqqati feti مناص, kisiye haqqati, ma serra ga wurrexe kitana, serra ga kisirexe kitana. وعجبوا, kafirnin kawa, أن جاءهم منذر منهم, fare na liya gi gongono fare ke ga gelli ku ɲimmeniya. Ayi, i da nakari faren na ɲa gelli hadamaremme. وقال الكافرون, saran kafirnin ti, ani Makka kafirni ku yumotonu kafirni, هذا ساحر كذاب, ke Muhammad kundu korten dana ɲani, garante ɲani. أجعل الآلهة إلها واحدا, na kemen nin cuɲa kaman bane. إن هذا, ke kundu, لشيء عجاب, ke ni fi kawa finto xore ɲa, ke ranta ɲana. Ke lanta gemme abadan. وانطلق الملأ منهم. Jaman jambandi gel kafirni ku sere wurugintonŋa. I ga tini sorondanŋa أن امشوا. Xa kontine xa dinan kamma, واصبروا. Xa na muɲi xa daga, واصبروا على آلهتكم. Xa na muɲi, xa nan toxo xa kemen ni ku betiyen maxa. إن هذا, Muhammad gari kebe ko kundu, لشيء يراد, fo ya na gar foro muru tay, a ya na daro muru ino mar tayya, a daro muru ina ɲa o kammayi tayya. I ti Makka kafirni nde me mugu i da kata Abu Talib. I daga kata Abu Talib nanti sasa a na Muhammad kaba, a na mpete fo konŋo i munoni ndanŋa. Abu Talib ti faren ŋa sasa an coro ɲa fay ku i ri katta an ke digame. Faren ti en pawo tugunne, n ke ni digan bani ya murni maxa. I ti Abu Jahali ke fini joma ke, As bun Wayil ni katta kumme xawara. Abu Jahal ti digan bani, man digamen ke, wori ɲa ŋa n da ŋa tamu. A ti a ya ni, xa na ti la ilaha illallah. I giri diramun konko i daga, i ti إن هذا لشيء عجاب، إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا, i to ma ke digame me mugu, nanti Alla ni bane ya في الملة الآخرة, kille tana su. Kille legerinte ke be gari geli dinan killo anu wa nasara kun kille, o ma ke mugiya, na toxo ti kumbangi Alla ni me sikko. إن هذا, ke digame fet fofo ma ke Alqur'ane fet fofo إلا اختلاق, ganta gare ɲani Muhammad yimme a ga da deberi ti du. أأنزل عليه الذكر من بيننا, sefina Alqur'ane ɲankanden katta Muhammadu o kusuna xanga ayi. A yani Alla ma ser su kita a ga wahyu ɲankande katta Muhammad fallo suna xanga. Ayi, muradi ŋa sertan ni ŋa no ŋa a ga n patanti yanqani ya feti Muhammad. بل a fe, Alla ta fe هم في شك من ذكري, i kunna sikka ɲa gellin Alqur'ane ke. بل a fe, لما يذوقوا عذاب, mi gari ɲangan xatantomo. Ayi, biran be i ga ni ɲangan xatantomo an ken ŋa xati i na Alqur'ane tonŋundi. أم عندهم خزائن رحمة ربك, walla n kaman nema ŋa a ga kompo be ni, a xarle mun ni ku ɲa maxa. العزيز, kemene ke be tunka ni nda na ɲagen ser sura ganta tinto na yi. الوهاب, kemene ke be kuyanan xore ɲagen. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما. Walla kammuni ŋa a do ɲiɲe, a do ke be ga kammun do ɲemme na xa ŋa mere ni ku ɲa yi. Gelli ke ɲagen ni فليرتقوا, i nan cege في الأسباب, kammun killu ŋa. جند ما هنالك مهزوم. Kura yugu lamannu ani ga ke fini, gelli ku be ni ga segene kammu ke yi. I xosonto geni ken dingira من الأحزاب, gelli kafirin kuru. Ayi, walla muradi ŋa, Makka kafirni ku, ma fare ɲimmotonu ku kafirni ku be ni ga yere, جند ما, kura yugu lamannu ani. هنالك, i ga no ŋa, مهزوم, i xosonto geni من الأحزاب, i ga xo kafirin kuru ku be ni su Allahu subhanahu wa ta'ala ga di xoso, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga da ni nda ɲa i kamma yi. Ayi, bi mana i xarini halki xo ku kafir funo be ni ga dangi halki moxo be ya. Maxa Allahu subhanahu wa ta'ala tino da ŋa ke aye ya. Sege nan cege nanti talla kammu ŋarin ɲa. Xolenki kiye o ga walla ga ɲana moxo be. Ku jomo be ni su ga tini i segene ga me firni do ken tuwaxu batten ŋa. Jama xore ɲani. Ken jama xore xa. Kun jama xoro be ni xa ga segene bane yan nindini, bane yan xosondini kammun tuwaxu. Na tuyindi xadi nanti jomo ku be ni su ga me firni i ga tini i segene kammu ke i sunu kafirni ɲa. Ti manne, ti Alla ga ti كذبت قبلهم قوم نوح. Ka tiriyen kane Nuhu soron ŋa, i do Nuhu garandi. Saidu Hawati a ti ke be o da aya ke famu a kamma yi sasa, o da xottu ku famu a kamma yi sasa. A yani ke be o da wara ga ɲana lenki kiyen ŋa. A yani Alqur'an xottu ŋa masala do ke ɲa batten kammun cege ŋa. A yani me firinde be ga Amérique do Russie naxa ŋa. Amérique do Russie nin cawa ma i ga sere ŋutu na yanqandi xason kamma. Harandan ke lenki i fini continuene i programme ŋa a yani kammu ke tuwaxu. كذبت قبلهم قوم نوح. Nuhu soron ŋa ay katta ku kafirni garini, ku kammu saganu kundi garini, katta ke kiye yummoton kafirni garini, katta Makka kafirni garini, Nuhu soron ŋa i di garandi, وعاد. A di ganko ŋa i di Hudi garandi, وفرعون. Firawuna di soron ŋa i di Musa do Haruna garandi. ذو الأوتاد, Firawuna ke be, kuru xoro gume ɲa gani, Firawuna ke be, a sembe ŋa sebetinte ɲa gani Misra ɲiya, tontonte ɲa gani Misra ɲiya, na toxo watadi yan ke be an ga fon xotondinte. Walla xa ذو الأوتاد. Firawuna ke be a gi kosonto lagana ni bamba xo ga do wara ga do kortondano xo, a ga ti لأصلبنكم, mi ga da xaraga na xa tonto, na xa bamba. وثمود, a do Samud, i gan ko i di Salihu garandi, وقوم لوط, a do Lut soron ŋa i di Lut garandi, وأصحاب الأيكة, a do yitten dunko, i di Nabillahi Shuaib garandi. أولئك الأحزاب, ku yani kafirin kuru ku be ni ga me firnden dabarini, i ga tini i mumin ɲin xosono, i annabi ɲimmundi jamu ŋa, i ni. إن كل, Alla ti banan be su ɲa gelli ku kafirin kuru, illa kadhaba rusula, ganta a ga da farun cu su garandi. Na toxo ti an ga da far bane garandi, a yi xo an ga da farun cu su garandi. Na toxo ti farun cu su i ri ti lasiri bane ya dina, a ya ni Alla ni bane ya. Fa haqqa iqabi, nke Alla yangan xatanga a wajabiya. Wa ma yanzuru haula'i, ke kiye xa ku yummotono, i nta fofo su duku, i kafir ni i nta fofo su duku illa sayhatan wahidatan, ganta ti sonko bane. A ya ni suna wundi, ken conko gana keti an Israfilu gana butuntini, ma laha min fawaqin. I nta yummotonu ku dugundini, hari wuccu lamanne, a ya ni an ga kombe laganta, an ga futuni an kana an ga na ɲi fon kamma. A do an na ɲille kom, an kitta ɲillandi na kombe ke jikko xadi, na ɲilla futuni an kana, hari ken wucce me nta dugundini danga. Wa qalu rabbana, kafirnin ti o kama, ajjil lana qitana. O takken keɲe o danga duna yere. Biranŋe ti farenŋa sallallahu alaihi wasallam, a ga da mu'min ninŋa, a ga di i neman ko, a ga di takken ko, laxara i ga fumbe kitana. Kafirnin ti tolintaxu, e Alla, o kama, gelle ga na ɲi Muhammad ga kebe ko ŋo tonŋu ɲagani. Sasa, o takken ŋa keɲa do an ŋa duna yere. Yangan xata ɲagani. Walla xa xeeri ɲagani. Qabla yawmil hisabi, katta kurosiyen kota ga rini, katta la xiyaman kota riyen kan. Isbir ala ma yaqulun. Muhammad muɲi sabari kafirnin ga digamu beni konŋo. Kafirnin ga digamu beni konŋa ndanŋa, wazkur abdana Dawud. An na o komen pincimma, a ya ga ni Dawud alayhi salam, ken na ɲaŋanda xaranko, ken na ɲaŋanda taxasiye, ti Alla ga da dorontaxu be kinayi. Zal aydi, Dawuda sembento xoro gume ɲa ni dinan kara, do tuwaxun kara, do gollen kara. Innahu awwabun, a ke duru saganan xore ɲa ni katta Alla subhanahu wa ta'ala. A finin cu a ɲi sagan ni katta Alla. Inna, o ku Alla ni, sakharna aljibala ma'ahu, o do gidun xaya ke fini Dawud. Yusabbihna, i ga subhanallahi pinko ŋini, bil ashi wal ishraq. Suxuba ŋa, lelle ŋa a do suxuba. Ay gidu witini subhanallahi do Dawud batten. Wa tayra mahshura, yelmu xa o di xa su kufume, o di xa xaye xa ga subhanallahi pinko ŋini ke fini Dawud. Kullun lahu awwab, i su na Dawuda danŋa battana, na toxo ti Dawuda an subhanallahi pinkonŋen konŋo, yelmun do gidun ŋa ragay. Walla xa, kullu lahu awwab, damire kana sage katta Alla. Dawuda do gidu ku do yelmu banan be sumu dur saganan xore ɲa katta Alla subhanahu wa ta'ala. Wa shadadna mulkahu, o do Dawuda tunka ɲiga kun o do sembendi. Wa ataynahu al-hikma, o do tuwaxun kinayi, o do shariyan kinayi, o do kitu mun nafanten kinayi. I ti hikma ɲa ni, digame su ga gemme tonŋu, a toxo ɲa ni hikma. Hikma, Mujahid ti, famuye ɲa na do haqqile, a do gotontaxu. Noxuniye woni, i na ti tolŋontaxu, noxuniye woni, i na ti sawab. Hikma, wa fasl al khitab, a do digamun patanpanciye. Digamun patanpanciye, a ya ni tuwaxu, tuwaxu be a ga kitini tayi, a ga kitini tayi, gajalle monpili naxa ŋa, a ga tonŋundo gare ŋa, a ga fatanpancini ti ken digame. Wa hal ataka, yella ra ŋa ba Muhammad, naba al khasm, gajalle momi soxindano i xibare, a ga ɲa Dawuda ke. Donc, ke tirindinde geri keniya nanti fiyani fi kawa finkiyani fi xoreyani. Ittasawaru al mihrab, biren yi sege Dawuda misilen tegeyen kamma, walla kan tegeyen kamma, nan bonte katta i tarini aro, i kan noxo ŋa maro, i misilen noxati, sersu na maro kati ken noxati. Walla xa haqqati yan sersu ganterini katta i ken noxati. Mais kudu ju i bonte katta i. Digamu ko sembento i ti malaika nu ɲan kuyi mu fili. Yogoni ti soro ɲimme yani a ɲa, koma ga pase mu kebe. Idh dakhalu ala Dawuda, biren i ga ro katta Dawuda, fa fazi'a minhum, Dawuda a kanu gelliya. A kanu gelliya na toxo ti soro ani ri, i ri haqqatiya, a da bitte yen kita gelliya, i ri haqqatiya, sere ri haqqati fe, a mundu da taw xa nanti sere ri. En même temps, i muro ti folla ken xa, i wo xu tege ɲa. Qalu, ayi, ku be ni ga ro katta i ti, la takhaf, maxa kanu, khasmani, o kuno gajalle mo filli o do me soxi. Baghiya ba'duna ala ba'd, o du banan be a ɲadanta, o du banan be maxay. Fahkum baynana bil haqqi, kito na xaŋa ti tonŋu, wala tashtut, maxa xemparandangi tonŋu ŋa, walla maxa tonŋun putu, maxa jungu. Wahdina, an no kanda, ila sawa'i sirat, katta killen ŋa, a na xane katta killen potoloŋonte. Inna hadha, ke kundu, akhi, n kappalle ma ɲani. Ndanu su sette ndaga gol ɲaŋa do ame. Walli n kappalle ŋa axi ɲani damben kara. Walli ŋa axi ɲani menja ŋa kun kara. Lahu 99 na'jatan. A ke 99 ke ya na maxa. Wa liya na'jatun wahida, n ke jaxa yaxarin baane ya ni maxa. Fa qala akfilniha. A ti n da ŋa, ni n jaxa yaxarin baane ke na marandi ya. Wa a'azzani fil khitabi, a di ni digallemmaxu ŋa na toxo ti a ya n puŋi ŋa nene na liŋi nene. Qal, i ti ke baane gedi moxon kota Dawuda xosi da ŋa, laqad zalamaka. A da n toro, bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi, a ga da n jaxa yaxarin baanen tirindi, nan ta ŋa kini ke na ke fi, i tan ke be ndi jaxa yaxarun ke bi a na ɲa, ke me jaxa yaxare. Bon, yogoni ti ke kundu mana ɲani i ri Dawuda jarabi alayhi salam, malaika ɲa. Yogoni ti no, gajallammo filli yani, ay, kun gajallammo filli, i de me soxi yaxaru ɲa i naxa ŋa. I de me soxi yaxaru ɲa, i me naxa ŋa. I ri kiti Dawuda ken bire na'ja, yaxare ɲan jaxe. Yogoni joxo ɲimme yani an haqiqa ɲa. Mais ke xibare Allahu subhanahu wa ta'ala alam, Allah yan tu. A fo siren o nan xenpe xissa ke a ga ra ko moxo be ya, o nan xenpe ke ɲa kamana toxo ti digame su ga kuŋini, fofo ma saha gelli. Ma hari hadise ke be i ga fillana, nanti faren do ko hadis sahante fe, a ma giri killi sahante. Wa inna kasiran min al khulata, Dawuda ken pallari qaidan, a ya gani su sette sere ŋona kefi, i ga golɲaŋa dome, a fo gabe, i alhalangen kebe. Ke ɲani a ti, wa inna kasiran min al khulata, kappallemmun nan gaba, kun ga golɲaŋa dome, ɲamallemmun nan gaba, kun ga golɲaŋa dome, i ga su setten debarni, la yabghi ba'duhum ala ba'd, i yogoni ŋa yadanta xunu yogonin kamma. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ganta ti kuyemu be ni ga tongondi, i ga golli sirun debari kun bane yanti yadanta xunu i funu kappallemmun kamma. Wa qalilun ma hum. Kun xa ni sere roxo lamannuwa, ay ku be ni i ganti kappallemmo, i ganti yadanta xuni kamma, i ganta fasxenta xuni kamma, sere lamannuwa ni. Kun be ni i ganti yadanta xuni me kamma, i ga na kefi kuɲa siru. Wa zanna Dawud. Dawuda a da jigi, a danxana xo a da tu, annama fatannahu, nanti i di jarabiya, i ga ri ke tirindinde, i ga ri a posé, i di jarabiya. Fastaghfara rabbahu, Dawuda xafarge sumuri kamaŋa, wa kharra raki'an, a xon sujudana nan cuyidi Allah dan. Mais Dawuda alayhi salam, a da jigi, i ri jarabiya, donc a da foyo wa debarni, ken po Allahu a'lam, Allah na tu. I ga ri ku question ni posé, a da ken po, a da tu ken noxoŋa. Sasa, nanti i da foyo ga dabari, ken ɲani, ku gari, i gari jarabi ke kuma. A xon sujudana. Wa anaba, dursage katta Allah subhanahu wa ta'ala ti tube. Fa ghafarna lahu zalika, wa xafarni Dawud danŋa kenŋa, ay kebe a ga da jigi, nanti i di dabari. Wa inna lahu indana, ay Dawuda danŋa o ku Allah ni no kula zulfa, tintoye, ay a tintengeno ku Allah ni. Wa husna ma'ab, a do sagere xen po sire yani aljanna. Ken palle Allah dali ya Dawud, e Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. O ku o da ɲa soxindana ɲiɲe ɲaxen kamma. O da ɲa soxindana ɲiɲe ɲaxen kamma, a yani o da ɲa tunkaɲugo ɲiɲe ɲaxen kamma, o da ɲa annabi ɲimme ɲiɲe ɲaxen kamma, an na tonŋu ɲa sigini ɲiɲe ke yaxen kamma, an na soron mara ken kamma. Fahkum bayna an-nas bil haqq. Kiiti soron me naxa ŋa ti tonŋu. Ti tolongontaxu, wala tattabi' al-hawa, maxa yonkilliŋun botu kiitenŋa, fayadillaka, ken ga n cankundini, an sabilillah, bakka Allah killenŋa, bakka Allah dina, bakka Allah shari'aŋa. Inna alladhina yadilluna an sabilillah, ku beni ga sankunu bakka Allah kille, bakka Allah shari'aŋa, lahum adhabun shadidun, yangan xata yan fo xote ɲani dan la xiyaman kota, bima nasu yawmal hisab, ti fonce bunŋa, i ga mungu do korosiyan kotaŋa, i ga mungu do la xiyaman kotaŋa. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma, Allah ti i ma kammun taga, a do ɲiɲe, a do kebe ga kammun do ɲiɲe naxa tege foni ku gono gedi wari batilan ti sankan buna. I mi taga ti xafu. Dhalika zannu alladhina kafaru, yemmunde ke ɲa ji ku beni kafiraxu, nanti o ku Allah ni, o do kammu ke do ɲiɲen taga ti xafu ɲa, o ma taga ti fofo. Fawailun, yangan xataŋa, lilladhina kafaru, yemmundaŋa ku beni kafiraxu, minan nar, gelli jahannaba yimbeni. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ri nanti muminin do kafirinin ta ɲara. A ti, am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard, walla ku Allah ni ni yemmu ɲana ku beni ga tongondi ga golli sirun dabari fo fombonondano ɲa ɲaxen kam moni yokondi. Am naj'alul muttaqina kal fujar, walla Allah n kannano o ni do sere buru ɲa banondi non yokondi, abadan inta bana. Bima dama Alqur'ane a ga ri, a ga soron kandana katta fi sahanto ɲa yi. Ken ɲa ni Allah dali kitabun. Ke Alqur'ane kundu kitabe ya ni, anzalnahu ilayka, o ga ri yanqandi katta ŋa Muhammad, mubarakun, a xeeri n gebe gebe gen. Liyadabbaru ayatihi, ku do soron na ayu ku, i ni taxasi, i ni mana ni pamu, i na simmi siri, i na sigi kamma, i na golɲa ti ya. Waliyatazakkar ulul albab, ku do haqilanton ŋa i na kawandi ti Alqur'ane ke, i na golle laga. Alhasan Basri ti, wallahi, ma tadabburuhu bi hifzi hurufihi wa ida'ati hududihi. Alqur'ane taxasiyen peti na harfun tanga, na gingun bonondi. Hatta inna ahadahum, ma har soro ku du banan be, la yaqul qara'tu al-Qur'ana kulla. A yi tini n da Alqur'ane mumancu xara. Ma yara lahu al-Qur'an fi khuluqin wala amal. A na ɲi Alqur'ane nta worini ken kamandanŋa tege jikku, a nta worini ken kamandanŋa golle. Rawahu Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya nda digame ke filla. Idan ken bire Alqur'ane taxasiyen ga ni kebe, a ya nan golɲa tayi, a ga ri kebe ko na dabari. Wa wahabna li Dawuda Sulaiman, o kinindi Dawuda Sulaiman, ay o do Sulaiman kini Dawuda. Na Dawuda maxa wasa tayi, ti a ga sigi Alla ɲameriyun kamma, Alla ga da soxini ɲeɲaxen kamma, a ga da tolongontaxun ŋa, a ga da sigini ɲeɲaxen kamma. Ken ɲa ni Alla da wasa ti i renme ɲogo a ga Nabillahi Sulaiman. Ni'mal abdu, komen ciro a ga ɲa Sulaiman, innahu awwab, a ken xa na duru saganan xoore ɲa, tubanan xoore ɲa ni katta Alla subhanahu wa ta'ala. Iz urida alayhi, biren ŋa i ga ballundi Sulaiman ya. Bil ashiyi, salli fanan dangiyen palle, safinat. A sifa ko ŋa sini ku be ni i gom moxo, i frampro moxo, i ga tabanen kosono na tani ciki na kun cigindi. Al jiyad, sini ku be ni i jewu ɲa ga ni, wuranan xoro ɲa ga ni. I di koy Sulaiman, i di bagandi a tun kaɲiga ku ŋa, a gi i feyun pay xo défilé, fête de l'indépendance ni ŋa, président ni ŋa deberni, i gi gede ɲo kuncu bagandini sembe be gi ya i ga koyni. Faqal, Nabillahi Sulaiman ti, inni ahbabtu hubbal khair. N ke da nabure ɲa xanu. N ke da sini ɲa xanu an dhikri rabbi. Bakin kaman pinkoŋen. I ti finkoŋ xerexerente ya Nabillahi Sulaiman ga ɲa deberni ken ŋa xati sini ku ga ri suxula bakkay. Mais an toxo fasarindanu ɲo ga ko moxo be, nanti laxasaran calla ɲa ndangay ma kiyen ga xenne. Ma kiyen ga ro ma hijabu noxo. Ku sini ɲan ci ken ga din kita. Rudduha alayya, xa da sini ku sagandi kattin. Fattafiqa, Nabillahi Sulaiman ɲuŋundi kuruma mashan, a ga memendini kafeni xursindi foni, bissuqi, a ga sini ku tanin kutunu, wal a'naq, a di xannu, i gi sadaxini miskinani ŋa, a do fuqaru. Walla, i ti damire ke, a ya ga ni hatta tawarat bil hijab, ma ga ron sutura noxo, damire lay sagani katta safinat. A ya ni, ma biten ga rono, i ga nta xa sini ku, i ga nta xi walla biten ŋa, i mungu do Allahu subhanahu wa ta'ala haqqen kinni. Walaqad fatanna Sulaymana, o do Sulaymanu jarabi, wa alqayna ala kursiyyihi. O warandi a tunka ɲigun taxaden kamma jasadan feteya, feteye be yonki ga nta yi, walla feteye be limna gankaxu timmante ga nta yi, walla fete fure, a yi fo dere yani a ga ndara maxa a kara a fure, o do wara a tunka ɲigun taxade ke kamma. Summa anab, sage, Nabillahi Sulaiman a dur sage katta Allah subhanahu wa ta'ala. Ke jasada be xibaren ga kun yere, Allahu subhanahu wa ta'ala ga titlo Nabillahi Sulaiman tunka ɲigun taxaden kamma. Fasarindano qissa gumu yi digamen damben su koŋo yere, a na ɲi kun digamu su fofo sahante fe su, fofo sahante fe i su na Israiliyati ɲa. Wa min huna, ke ɲa na Alqur'ani qissani, o nan cigi Alqur'ani ga da kebe ko, walla gelli ga na ɲi faren hadis sahante gano ŋa, faren sallallahu alaihi wasallam a ga da fo ko ken qissa, o na tigitay, o na malay, o na xempe ken bane, o na fancu su xempandi ken bane. Parce que digantan ni ku be ni ga koŋo, kun koŋi wo, i mo koŋi wo nafanto dangani. Qal, Nabillahi Sulaiman ti, Rabbi, n kama, ighfir li, xafarin dan, wa hab li mulkan, an ga na tunka ɲigaxu kini n ŋa. La yanbaghi li ahadin min ba'di, ken tunka ɲigaxu, a ga nta fatanta sere su danŋa n dangiyen palle. Ay, an ga nta xame kini sere su. Ke ɲa ni faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, hara ga da jinne ni laga i misiden kara ŋa, bo a ti, I ni toxo no ɲa, i ni koyi sahabani, i ni hayi ba sahabani ndan. Xa i ga simme do Nabillahi Sulaiman ga da duwanŋe be ko, i di jingani ko wari daga. Innaka, an ke ŋa Alla, antal wahhab, a ɲa ni kuyanan xoore ŋa, an ga fonkindi sere ŋa, an ga da xanu. Fasakharna lahu riha. O da fanken xaya Sulaiman danŋa, tajri bi amrihi, a ga wurunti Sulaiman ɲamarite. O nda daga kitabu, gankon kitabun xade, o yi ɲin no ŋa na Nabillahi Sulaiman sinŋa kampo ɲaani a ga kampi. Idan kuncu fay diga maslaŋu ɲaani. Bon, Ibn Kasir ken ti Allahu subhanahu wa ta'ala, biren ŋa a ga da sini ku majandi, sini ku i ga da suxula. O da fanken xaya Sulaiman danŋa, tajri bi amrihi, a ga wurunti Sulaiman ɲamarite. O nda daga kitabu, gankon kitabun xade, o yi ɲin no ŋa na Nabillahi Sulaiman sinŋa kampo ɲaani a ga kampi. Idan kuncu fay diga maslaŋu ɲaani. Bon, Ibn Kasir ken ti Allahu subhanahu wa ta'ala, biren ŋa a ga da sini ku majandi, sini ku i ga da suxula baka Allahu subhanahu wa ta'ala sallen ŋa. A ti sasa ken men taxa fillena da sini cu kari. A ga da sinin kari Allahu subhanahu wa ta'ala da fanken kinni. Ke Alla ti da fanken i da xaya Nabillahi Sulaiman danŋa a ga wurunu ti a ɲamarite ŋa. Rukha'an. Fanka mulli liŋe, a na danŋa wuru, mulli ŋuru, fanka liŋe, haysu asaba, dingira su a ga da xerexere, a ga mulli nan daga yi. Wa shayatin, Alla da shaytan nin xaya danŋa, a ga jinnan shaytan ni, i ga golɲaŋa Sulaiman danŋa. Kulla banna'in, tagandanan xoore be su, i ga tagandi Nabillahi Sulaiman danŋa, kawafi xooro, tege fo xooro. I ga dabarindin danŋa, stati dinkani, i ga dabarindin danŋa, xolla xooro, a do gino, fumbeni hadamaren mulla ganti dabarini. Wa ghawas, a do tangana be su, muttana be su, i ga tala luluyin tangi, a danŋa a do marjan, i ga bagandi na danŋa fanŋe. Wa akharina, ti jinnan shaytan ni tanni no ŋa, tanayi no ŋa, muqarranina fil asfad. Kuɲotunto ɲan cakka i tonginto, na toxoti i ga ni wara, i to, i na tora ɲa dabarini, Allan kute ɲa dabarini. Hadha ata'una, ken palla Alla ti Sulaiman danŋa, ke ya no kuyen ŋa wori kinaŋa. Famnun, fonnan ciraxu kuye ke, a ga na liŋa nda an na kuyi bakkey, aw amsik, walla a ga na liŋa nda an na tigitay, maxa kuyi bakkey. Bi ghayri hisabin, korosiyen tan kamma, laxiyaman kota. Walla bi ghayri hisabin, wa ya kuyen ke wori gujan maxa, hari yiriganden tay, wori xorata na kinaŋa. Wa inna lahu indana la zulfa. Ay Nabillahi Sulaiman danŋa, o ku Alla ni noqu tintoye, ay ke fini gello komo tintoŋa, wa husna ma'ab, a do sagare xenpo sire, a ya ni laxara kanŋa, a ya ni aljanna. Wazkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu. O komen xa xibaren ko Muhammad, a ya ga ni Ayyuba, biren ŋa a ga di kaman xiri. A ga di kaman xiri ni joten koyey, nanti anni massaniya shaytan, nke shaytani a di meme, bi nusubin, ti tampiye, ti musaqqa, wa azab, a do yangan xata, a ya muradin ni wattanya. A da Allahu subhanahu wa ta'ala xiri ni joten koyey. Allahu ti danŋa urkud bi rijlika, an ta ke pette, an ta ke ɲa an na ɲiɲe ke dampu. Hadha mughtasalun baridun wa sharab, a di tanɲa, a di ɲiɲen dampu ti tanjukonŋa, ji ɲaxen bogu. Alla ti ke ji kundu, an na wanxey, ji mulle an na wanxey, an na mini gelley. A wanxey, a mini gelley, a selle baki watte kebe, a gayey. Ay, a ga da ji ke mini, fofo su ga noxo ŋa su bogu, a ga da ji ke a ga wanxey, fofo ga fete ŋa su bagay. Ken xa nta xo xissa gumu nga koŋo moxo be, na Nabilla Ayyuba watte ke ɲa, nanti a wotiya feten cu moti, soro ɲexey, soron cu wuru bakey, kan moxoni ke la ga gemme annabi ɲimma xo aydan. Idan, ken cu fe, bal, Allahu subhanahu wa ta'ala da jarabe a woti, xo komo ŋoti moxo, me watte ke me kiɲe xo, xissa gumu ku, i ga koŋo moxo be. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti, wa wahabna lahu ahla. O da Nabillahi Ayyuba, o da dunkonun kini a yi. Wa mislahum ma'ahu. A dunkonu ku me, o da ken xa kefe a yi rahmatan minna, neema gello ku Alla ni. Wa zikra, a da na ɲa kawande li ulil albabi, haqilanton danŋa, i na kawandi te i nanti Nabillahi Ayyuba ga sigi Alla xallen kamma de, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da ke ɲaŋa danŋa, donc i xa na sigi Alla xallen kamma, i na xallen me debari. Yerno kodo ko Suratul Anbiya, nanti soxira ɲana kamma, yogoni ti Allahu subhanahu wa ta'ala da dunkonu ku yimme a birandi. Ibn Kathir a ri ke ɲa ko. A da dunkonu ku yimme a birandi ku bene kara a yilli me kinnay. Wa khudh biyadika dighsan fadrib bihi wala tahnath. Allahu subhanahu wa ta'ala i ti Nabillahi Ayyuba alayhi salam, a ga ɲi watte ke yaqen do momaye wa ɲi ay. Hari ga na ɲi ga kebe su masalan kunga fe, i ta di tore ɲa kutu na xobo, na xobo foy, na Nabillahi Ayyuba alayhi salam na sorogotey. Nabillahi Ayyuba xa ɲi gilli ti tore ke ya ila akhir zalika, a ga ɲa moxo su yaqe ke do foyo ga ko. A do foyo ga ɲa ken ŋa a mome tay. A ti ga na selle su mi ga da kotu keme jaxane. Ken ɲa ni Allah ti, wutundi gunna, sokki gunna, fadrib bihi, an na yaxare ke kottay, wala tahnas, maxa kunan xosay. I ti na toxo ti biranbe a ga selle a do wori ya yaxare ke ga sigi moxo be, Nabillahi Ayyuba watte ke a ga sigi moxo be na sorogo, ken ŋa a do kotunden taxawa. I nta xawa katta. Ken ɲa ni Allahu subhanahu wa ta'ala ti bogura xen pay, i ga bogura xen ɲaana nda ŋa, an da ɲaqe na toxo ti Allah kuma suru ɲaana xay. Inna wajadnahu sabiran. O ku di Nabillahi Ayyuba, o da ɲi sabarana ɲa. Ni'mal abdu, komen ciro a ga ɲa Ayyuba, innahu awwab, a ke dur saganan xore ɲaana xa. Wazkur ibadana, Muhammad, o komon xibaren, o komon pinko, Ibrahim, Ibrahima, wa Ishaqa do Ishaqa, wa Yaquba do Yaquba, ulil aid, ku kundu, sembento dunkuwani betiyen kara, golle sirɲangen kara, wal absar, sembente dunkuwani famuyen kara ŋa dina. Inna, o ku Allah ni, akhlasnahum, o di xalsindi, ay o di ɲa komo xalsinto ku Allah ni danga bi khalisati zikra dar, ti xalsiye i ga simmene do laxara kake, walla i ga soron kawandini, i ga soron cimmandi laxara kake, comme ne si ke ngar kom xobe. Mujahidi ken ti, o di ɲa soro a i ga golɲaŋa laxara bane bane a danga hammi tan sunti laxara gollen palle. Wa innahum, i ku ŋa indana o ku Allah ni noxu, laminal mustafayna al akhyar. I ni gello o komo sugandinto ɲa, o ga di sugandi bakka soron kutun su noxon ŋa, Allah danga subhanahu wa ta'ala. Wazkur Ismail, an na Ismaila xa finko, wal Yasa a do Yasa, Yasa ke be a ya ga ni Ilyasa, o ga ti a ya nda Ilyas remplacer Bani Israil gan ko ŋa. Wa Zalkifl, a do Zalkifl. Zalkifl ulusiya da ko, nanti Allah da xay Nabillahi Ayyuba falleya, alayhi salam, annabi ɲimme. A da toxo ɲa Zalkifl. Mais Zalkifli so xiranpo gebe ɲaana kamma, est-ce que annabi ɲimme, est-ce que annabi ɲimme fe, tuwano ndo me so xeya. Mais a ga ɲa moxo su Allah ti wa kullun, banan be su ga gelli kube na ga di toxon ko yere, minal akhyar, i ni gelli Allah komo sugandinto ɲa, Allah komo sugu. Allah dali hada zikr, ke yani kawanden, ke yani finkongen. Ay, ku be ni ga koŋi ke fatanpanciye noxon kundu, ku digamu noxon kundu ke dingira, xo Ibn Kasir ke ŋer war moxo be. Ke yani finkoŋe sere ga kawandin tay. Sudi ken ti, ay, ke Alquran dere kundu ke yani finkoŋe. Wa inna lil muttaqina, ay, Allah kannanu ndanga, la husna ma'ab, sagere xen posire, a yani aljanna. Allahu subhanahu wa ta'ala sagere xen posire a da fasari. A ti jannatu adn, daxe ŋal janna ɲani, mufattahata lahumul abwab, a folla ku ŋuɲinto ŋi danga, a yi ga na ri ta i na folla ku ŋuɲi kane. Muttaki'ina fiha, segena loxano gani ma tugano gani aljanna ke noxon i ga tumana, yad'una fiha, i ga xirindini aljanna ke noxon bi fakihatin kasira, ti tiremmen po gebe, i ga murundin ti tiremmen po gebe, fofo su i ga da tirindi a yi no, wa sharab a do miniji, a no nen dammancu, fofo i ga da tirindi a yi no. Wa indahum qasiratu tarf, a yi maxa i aljanna ke noxon i noxun ŋa, yaxaru, kun yaxaru i ya xon deppu ɲagani, i ga xempeni kineni bane ya fayini, i ga nta wandi i gotana fayini. Atrab, i kun ŋa yokkonto ɲagani, sige, barxatoye, sine, wuyi, i yokkonto ɲa i nta fungu me harbane. Hadha ma tu'aduna. I ti ke yani fumbe i ga xayinantay e Allan kannana ku. Li yawmil hisab, korosiyen kota, tugadin kota, a gan la xiyaman kota. Inna hadha, ku fini be di ga koŋi kundu la rizquna, ku ano ku Alla ni arjaxen ŋa, ma lahu min nafad, ku tiyenta dangante ɲemene, a toxo kontinene ya. Alla ti hadha, xo i ga da aljanna lemmu ku xibaren ko moxo be. Ke xa be ga rini kundu. Wa inna littaghina. Ay fasxenton danga ku be ni ga bogu Alla betiyen noxo la sharra ma'ab, sagerexen pogure. Alla da sagare ken po bura da fasari, a ti jahannamu yaslawnaha. Jahannaba ni girundi na noxon ŋa. Fa bi'sal mihadu, boyadu bono, jahannaba ga ɲa sere be danŋa boyadu. Hadha falyazuquhu hamimun wa ghasaq. Ke yani hamima jinteyen ŋa, a do ghasaq, i na tamu, i na mini. I ti ghasaq, xo Ibn Kathir ga da ko moxo be, a ti jahima contraire ɲa, jahima ken taytaye ɲa, ji yani a toyen ga dangi haqqen. Serra ga nta mini, an ga na mini a ga nudu fonin kutunu. Ghasaq xa na fum mulle ɲa ke be i ga yangan xaten tay, a mulaye ke. Wa akharu min shaklihi azwajun. A do yangan xatay nonu tanni, i ga gob gobo ɲagani, i nonu mbugu manto ɲagani me wure. I ti zamharir ŋa no ŋa, samum ŋa no ŋa, hamim jinte minne ŋa no ŋa, zaqumi teɲigande ŋa no ŋa, ni segena ɲankandi ke ŋa no ŋa, yangan xatay nonu gebe gebe ɲani anta har ɲamene, ke ŋa jahannaba le mondaŋa. Hadha fawjun muqtahimun ma'akum. Jahannaba tigitindano ŋa i na ti yimmanko nda ŋa, ay kafirni ku yimmanko. Keni jama i ga ro na kefin xayi jahannaba noxon, ti xa ga di sankundi. La marhaban bihim, bismillah nti danŋa, yuruwe nti danŋa, moxo sire nti danŋa yere. Innahum salun nar, i ku ni yimbello ya no ɲa. Yogoni i ti ke digame su kundu a su na jahannaba sikkano ku, malaikanu ku beni ga sikki do jahannaba batte ya digame. Yogoni ti malaikanu ku digamen ni ya, hadha fawjun muqtahimun ma'akum, i na ti yimmanko ku danŋa. Keni jama ay xa butulani ku yaro nda xa batten. I ga na ken ko yimmanko ku danŋa, yimmanko ni jaabi i na ti la marhaban bihim. Bismillah nti danŋa yere, yuruwe nti danŋa yere. Innahum salun nar, i kullono yimbe ɲa, i bini jahannaba yimbe noxo ɲa. Timanne ke kundu tuwano ngede jitandi, a yani na toxoti ke digame be ga ri na a ga gilli batulani. Batulani qalu bal antum la marhaban bikum. Batulani ku xa na ti yimmanko ku danŋa fe, xa xa bismillah nta xa danŋa, xeeri nta xa danŋa yere. Antum qaddamtumuhu lana, xa ku ɲa nda ke kiɲoye, xa nda ke kanda kattoye, xa ɲa sobbo go bi. Fa bi'sal qarar, Alla ti sabatire xen bono a ga ɲa jahannaba. Batulani ku i kontine yi digamu. Qalu rabbana, i to kama, man qaddama lana hadha, sere be gede ke kando danŋa, sere be gede ke rito danŋa. Fazidhu azaban, an na kaman jidi yangan xata di'fan, dampiye, o ku yangan xata ndumpillo finnar jahannaba yimbe ke. Wa qalu ma lana. Yimmanko ku ti ma jahannaba lemmuncu. Manne no danŋa, la nara rijalan. O ga nta yigu xoron ku ŋa lan mumin ni ku fo lampunto kom Bilal ni katu ku me xawara. Kunna na'udduhum min al ashrar. O ni o gi yirgana gelle sere buru ɲa. Manne no ya xe ga nti yere. Attakhadnahum sikhriyan. O di raga tolinta fo o ga ɲi duna. I ku ŋa daga aljanna o ku gari yere, donc o bono. Am zaghat anhumul absar, walla o yaxo ɲa mile bakkiya, o yaxo ɲa mi wari, i ni jahannaba yimme noxo ɲa o kari walla. Keni nimisiyen digame ɲa i ga koŋo. Inna dhalika, Allahu subhanahu wa ta'ala ti ku digamu beni ga koŋi kundu. La haqqun, tonŋun tonŋu, takhasumu ahlin nar, ku wa ni yimbe dunkonu ŋa, i gajalle maxu ŋa, i me soxindi digamu ɲimme yimme a fayi ku. Qul innama, Muhammad an na ti kafirni ku danŋa, ana munzirun, nke feti fofo ga nta ti gongondana ɲa ni n ga xa gongono. Wa ma min ilahin, beti kemene su nta no ŋa, illa Allahu, ga nta ti Alla, alwahidu, a bani yan, alqahharu, a ni nindana, a ni nekkundana. Rabbus samawati wal ardi, a ya na kammunin tagandana, a do ɲiɲe, wa ma baynahuma, a do fumbe ga kammun do ɲiɲe me naxa ŋa, al aziz, a ya ni ni kemene, ke tunka be ser sura ga nta nini, al ghaffar, a ni tunka xafarindana ŋa, sere be a ga na teŋeyi, a ga na tubi xattayi. Qul huwa naba'un azim. Muhammadu, an na ti kafirni ku danŋa, keni xibari xore ɲa. Keni xibari xore ɲa, ke xibari xore kundu. O nda daga Mujahid a do Sudi a do Shuraihil Qadi noxu, i kundu fasari nanti Alquran. Ay Alquran ni xibari xore ɲa. Xa ku ŋa xa ga ballun bakkey. Alhasan ti, la xiyaman kotan xibari xore ɲa, xa ku ŋa ballun bakkey. A kotu ɲana moxo su. Kafirnin kunkunta faren do gongo be geri, i ballu bakka ke ɲa, i ma raga fi. Allahu subhanahu wa ta'ala ti ken ni xibari xore ɲa. Antum anhu mu'ridun, xa ku ŋa ballun bakkey. Ma kana li min ilmin bil mala'il a'la. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti, Kudo ni annabi ɲimmaxun sahandi, a ta nanti kafir ni kudanŋa. Tuwaxu mani ɲin ke danŋa, gelli Alla malaikanu ku beni i ga Alla banŋe kammunŋa, إذ يختصمون, biranŋa i ga me soxini. A ga maxa ɲi Allahu subhanahu wa ta'ala ga da wahayu ɲankandi katte, i ga da tuyindiya, i nta ken tu. إن يوحى إلي, i nta fofo xayini katti ke Alla, إلا أنما أنا نذير مبين, ga nta ti n ke, nanti n ke gongondaana ɲaani, n gongo ke xa a banganta ɲa. Ke ɲaani yogoni Mala'il A'la i di fasari, ke be ga ri ni pase Alla do malaikanun do Iblisa naxa, i di ke ɲaani Mala'il A'la. إذ قال ربك, biren timma, an kaman ga ti للملائكة, malaikanun danŋa, إني خالق بشرا من طين. N ke min ga da fatara ganke taga gelli ɲiɲen. فإذا سويته, n ga na tagayen timmandi. ونفخت فيه من روحي, n di n bire yallay. Ke fati nanti yonki ya na ga kuti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ga daray. Innama Allah da yonki ke dambi katti duya na wurgi, na yonki ke wurgi ti dampinde katta Allah, ti sembende katta Allah subhanahu wa ta'ala. N ga na taga birabe, n ga na birandi, فقعوا له ساجدين, xa na danŋa sujudana. Xa su na xa na danŋa sujudana, xa na danŋa sujudana, yogoni ti sujudu tahiya ɲan. Doronden sujudu ya ɲan. Yogoni ti ayi, sujudu ke ɲa Allah danŋa, Adama ken ken noxo qibla ɲa, comme Alkaaba moxo. Yogoni ti a da ɲi sujudu ya ke a dagante ɲa ɲi ken ŋa xati. Mais o ku sharia ŋa sasa a da burxa sere nan cuyi ti sere danŋa. فسجد الملائكة كلهم أجمعون, malaikanun dammancu sujudu dome. Allah ɲamerinde ɲaxen bagande. إلا إبليس, ga nta ti Iblisa ke be malaikan nege fe, استكبر, a ken dundaraxu, a doro, وكان من الكافرين, a ɲa gelli siran kafirni. قال يا إبليس, Allah danŋa, e Iblis, ما منعك, man ni n dan kaba, أن تسجد لما خلقت بيدي, an nan cuyidi fondanŋa ke be n ke yimme Allah ga da wurgi, n ga da taga tin kittu. أستكبرت, an dundaraxu aba, أم كنت من العالين, walla n ke ɲa ke fini gelli sere kallanŋunto ɲa, an kiɲe Allah place ni. قال أنا خير منه, Iblis ti ayi, ku su fenke nan pese yata. Na toxo ti manne, خلقتني من نار, an di n ke taga ti taga yimbe ɲa, وخلقته من طين, an da ken taga gelli dore ɲa, donc yimbe ɲa pus dore. A ken kite. قال, Allah ti ken ɲa gani, فاخرج منها, begi nema noxon, فإنك رجيم, an ke Allah ta ɲan bakkin nema, an gidi ŋaranta ɲan, Allah nganta ɲan. وإن عليك لعنتي, langande ɲan dambattaŋe, إلى يوم الدين, ma la xiyaman kota. قال رب, Iblis ti n kama, فأنظرني, n dugundi, إلى يوم يبعثون, katta kota me an ga komo mundu. Ani butu nga tini. قال, Allah danŋa, فإنك من المنظرين, an ken ni gelli dugundi yemmu ɲa, إلى يوم الوقت المعلوم, katta kota, kota ke be haqqatin tuyinten ŋi n ke Allah maxa yi. قال فبعزتك, Iblis ti n ŋa kunan tandorontaxun Allah, لأغوينهم أجمعين, min ga da soro ku su sankundi, hadamarenmu ku ni su sankundini, إلا عبادك منهم المخلصين, ga nta ti an komo xalsinto. Ku beni an ga di xalsindi an ke ŋa Allah bane a batiyandanŋa. قال, Allah danŋa, فالحق, n ŋa kunanti tonŋun ke Allah an tonŋun, والحق أقول, n na tonŋun xa bane a koŋo. لأملأن جهنم منك, min ga da jahannaba faga gellan ken Iblisa, وممن تبعك, a do sere be ni su ga da n boto, منهم, gella hadamarenmu ku, أجمعين, i dammancu na xarondi jahannaba yimben noxo. قل, Muhammad, an na ti soro ku danŋa, ما أسألكم عليه من أجر, farinnaxu ke kiɲandinde, ma gongo ke, maxa tirindi tugadi a maxa. وما أنا, n ke Muhammad fati xa, من المتكلفين, ku be ni me ga da du killifi, i ga tini forono du kamma, i fo dabarini ke be, a na ɲi i fati ken po dunke. إن هو, ke Alqur'ani fati fofo, إلا ذكر, ga nta ti kawandinde, للعالمين, tege fonin cu danŋa. ولتعلمن نبأه, maxa da Alqur'anen xibaren tu, بعد حين, wuculamanne dangiyen palle. Aya ni xa ga na kara birabe, wundiyen ga na ɲa, Alqur'ana ga xibaru beni koŋo, ga wundiyen koŋo, ga tugadin koŋo, ga korosiyen koŋo, maxa ga ra sutu. ذات السورة, sora ke a ga sigi fumbeni kamma, وهي ملاحظة للمربين, korosindi fo ɲani ma tagumanse ɲani marandano ndanŋa. ويركز في سورة صاد, Allah yi digamun siginin surati Sad ya, في موضوع بناء قضية التعرف على الله. Dingira be a gi digamun tagana. Kite be soronŋa, i ga Allah tunu tay, ay i na Allah tu, والسلوك الإيماني, a do lemine gankaxu lo killu, wa fadhil kufr, a do na kafiraxun hayi bana bagandi, wa sulukil kafirin, a do kafirni ŋa i ro killu ŋa. Wa bihada, ti ke ya nahtatimu lkalam. O ga digamun xenxendi an surat Sad,